Good morning kakabsat. Tataka ko gabi tayo. Ano dati mula mo dati rurahin tayo apo nga. Bunga na. Simulang ti biag iti away. Oh, agsibog og sibog. Sibog-sibog. Magsibog tulungan si tito mo, agsibog og. Si damdama. Pamot na ito'y. Gusto. Tarong nga ito'y kakabsat. Iti mulak nga ito'y. Tarong. Hindi ka siya bugkay? Away ganas Ha? na. Feelings na. Umulog ka, umulog. Ganas na ito'y ka. Maring umulog. Bigat. Kaririing na. Kariring gaming iso nga kastatoy. Tinakat nga mulog apo. So nga damdama pa ito nga mulog. Ito kay English nagbunga isunan nagsabungan. At ano sabong sunan. Di mulog kami natin kang gani agbungan. Lakay ka ni bung lami ato. Yes. Pantapid yung banger. Kuha tayo kag spray tayo pati. Kuha. Dati nagbunga gamin di garden ni bakit. Nga utong. So spray tayo ti pang kuha kabsat. Aja nga pang bunga nga. Pero madayo dagi mga insecticide na. Ugaya mapaw, damdama apaw. Pag shut out tayo, palubos ni apo damdama. Shout out ta kita dagi ko. Aji nagpapa shout out ide. Hindi na kayo. Kaya kay, surut-surut ka kinilula mo kay. Tulungan na kay. Surut-surut kiniapong nga bakit Tulungan na kay. Hello Sky. Ada, papa. Maligo ka na. Maligo na si Sky namin ha. W. Ayan kay English oh. W. Ano ito? Ano yan oh? Ito ano ito? Ano yan? Well, sabi niya po, well, yun, very good. Yay! Babay na. Babay kay. Nagadun.
Sa planta bro. Iyaangin na kami. Pakakasto. Kita mana? Kulot na ba? Hindi ba? Aja bulong na nga. Kulot-kulot nga aja. Terwam. Ko. Ah! Nanay! Ah! Father! Nanay! Ah! Father! Nanay! Saan yung spider? Ah? Yan, spider yan? Damo man yan, damo. Oh, damo ito, damo. Wala ng dahon. Kayo no? Father! Taking minute how? Wow, Robert! Actually, all singers. Tatabog, shout out tayon. Shout out kini LCD TV official kunana ke lakay mayat daytay halo-halo pang pa-relax. Shout out sa mga taga Esperanza. Shout out po taga Esperanza. Kunana ni Alexis Alejandro, ka-English naglaing kan aya, idol kita talaga ka-English. Pa shout out naman dyan Alexis Alejandro from Ilocos Norte. Shout out kini Redinar Alburki. Shout out man lakay kunana. Kini Rinaldo Minggulo. Agbuyboy active vlog mo idol, pa shout out dito'y Santa Ana, Cagayan Valley. Ni shout out kini Red Moto. Shout out kabsat. Apo na yan nakauli ata top down mo kabsat. Ride safe kunana. Ni Jinx TV. Shout out kay English kastamot kada kami nuapan kami ti Maganoy South Cotabato nuapan mi pasyarin ti tatang mi ti detachment na truck pagluganan mi. Pa shout out tuno sumaruno nga video lakay taga North Cotabato from Jury Kitchen kabsat. Shout out po. Mapagpalang araw sa iyo ka English, please vlog pa more adding. You're so funny and as always I'm enjoying your vlog. Pa shout out naman adding from California. Kini ko ate kabsat pa shout out ni anting Merly Kirida. Pasinsan po ti kwa apo. Nabayagak nga naka shout out ta. Kasi mo ti cellphone ko nagbayag nga sarakan iti kwa. Screen putok nga eh. Atin eh. Naglitnaw ta Karayan New ka English. Pa shout out Kawayan City, Isabela. From Danilo Tomas. Shout out po Sir Danilo Tomas. Nagmayat agdigos dita ka English, pa shout out ti channel ko. Salamat. Shout out kini Abela Chuy ti channel na. Salamat po. Nagimas ti mangan ti sopas kin pansit. Aglalo no matutudo ka English. Marami kayong napasaya lalo na sa mga bata. More power to your channel. And me God bless you more. Pwedeng paki-shout out naman po ka English from Villasis, Pangasinan po. Thank you. From Eleanor Cuadro. Pa-shout out idol ka English Carabao from Burot, Tarlac City. From Ramil Domingo. Shout out lakay taga Atlas, Mital, Karuhatan, Valenzuela, Kindagiti taga Isabela Province from Efren Martinez. Shout out po.
Hi ka English po, shout out man mo tun sumaruno nga video, shout out mo man ka English jay amin nga taga Ilocos kin Cagayan Valley. Ti amin nga kabingabang family, Pagala family, Natividad family, Gunutis family. Shout out from Arnold Kabingabang. Shout out po. Pa shout out man ka English taga La Union, ado iti onions. Anya ka English gayam iti tilapia ka English maka pamis apan agkamel. From Briley Alisandra. Shout out po. Ato kini Longski Vlogs. Shout out po. Mayat ti agbuya ti vlog mo ka English pa shout out man ti Lims family. Ijay ang asingan Pangasinan. Ta i-share ko ka English iti vlog mo. Nagijay ka Ilyak. Dagijay ka Ilyak nga taga asingan Pangasinan. God bless you and your family ka English. Agyaman ka English. From Ma'am Maricent. Ante, kumusta po? Naimbag nga aldaw ka English pa shout out lakay taga Midtapok Lambayong Tuyak. Naimbag nga aldaw ka English pa shout out lakay taga Midtapok Lambayong Tuyak Malaysia tatna. From Lagmay Roderick. Sir, kumusta po? Ay na nagatidagan na po. From Brian New. Wala na. Brian New. Kamu no gusto iti pinagbasa apaw. Naimbag nga aldaw mo ka English. Kanayon kami agbibuya video ngem tatak. Tata la pasya tatakam la agpa shout out. Kuma padasik man nyo ag request ka English baring ma shout out na kami. Dito Washington. Kang grunaan nga taga subaybay mo ti Johnny Aguilar ti Tacoma, Washington. Pa shout out kami ka English sa next vlog. Aguilar family ti Tacoma, Washington. Naragsak la unay ka English no makasali kami sunod nga video. Take care kabsat. Salamat po. From Brian New. Kunana. Shout out po. Idol pa shout out man met iti taga San Raimundo Bulungaw Pangasinan. Ta kanayon kami met nga agbibuya ti vlog mo. Salamat ka English from Edward Tugadi dito'y California, USA. From Edward Tug Ading A. Hi idol. Ha ha ha. Nagado. Nagsorto ni bakat ko apaw darati sangaw. Hi idol, ha ha ha. Nagado na alayo makapailiw talaga agsidat tinuno nga tilapia. Na ang dod gamin tilapia ditoy isu madi mabalin ituno. Agyaman kami jay shout out mi idol. Agtaktakada dagitoy agtaktakada agitoy balay mi may shout out da gapo jay ipa shout out ko idi hahaha nanipod itabuyain da kanus bijom bijomon hihihi. Ingat lagi idol. Mix from Mix M Vlog. Salamat po. Hanggang iti lang na po ti ma-shout out kon. No sumaron nun to apo aji Sa message meron. oh, nagadugamin. Dakay saan yung lugar? Next time na naman. Shout ko gamin na po malubot ato yung battery kon. Sumaron nun to aji jakping na shout out. Hanggang iti lang na po ti video tayon. Salamat kina po Diyos. Hanggang iti lang na yun. Bye bye. Aji next nga shout out po no sumaron po. Bye bye you.